Along le dodun te, Karbi Lammet Amei along dodun te, KSA along dodun kali tangte nangli methang kopine Hemphu Mukrang adhorom do, pine Hemphu adhorom pu jeseng ra nangli klem ra non, nim aphan klem ra non, nangli jutang juba aphan klem ra non. Ta ladak party along dun pen kangnek ahan mi kaselam-i ke la, nangli methang anim aphan nangli kachelang un-e, nangli methang anim aphan nangli aman kachipi thekthe, nangli methang Karbi akhei angthek aphan nangli man pen kachipi thekthe abangpi pusi neli nangpu-i. Lapen nangli men Karbi, kopilo APHLC along ke akrup pilo nangli ke. Kangnek ichoi aphan kali. Se ketam pulo tangte se ketamlo. Pini itum Karbi akhei atum amei do ta pine kopine bang, girja lo pa, Arnam aphan kachordom kachiningri lapen Arnam along kachesikar alam netum mei along netum kangnek ichoi pen netum kipcha thanthe. Mantu netum kelet pen ta ningjejelo. Pen anu kaprek aningje pon nangnelo. Kopine Lokhimon alam ta netum mei meeting along nek ichoi nangnelo. Kopine kopine akhei alam ta netum dak van nangnelo. Karbi akhei atum kemesen aphansi klemji pulo tangte lake nelitum cherap rap tet si klem nangpo. Pen non isi kipu dam-i dolang. J.I. Kathar abang jongsi pini penap angbong IT cell atum aphan cheparere pulo tangte J.I. Kathar 1997 pen along along mei kekhidun. Lapen Karbi atum asong abang atum alang Karbi Anglong Autonomous Council along secretary dobom ahut hala permission kehang dam kipidunde alam pen chenglok. Ha, Rongmongve along mei meeting kedun. Lasi IT cell atum ko-an ma neli jongjong aphan nangpunoi, nangtum nangpulo, kedamtang alam ke alam phong a video pen non upload bom, akimi upload bomlo, lake nangtum mo hala, lo aron pensi mo nangtum aphan nangthan ponpo labang ke. Me ma heno ma ko-an kopi ma lak bang nangtum, mobile lem thek-olo pu apotsi lem bare non, lake neli nangpudundelo mo lo atum nangpathan na. Lapen isi kipu dam abang ke mo somya Mohit Chauhan bane kopi. Mohit. Oh, Munna Chauhan. Laso Munna Chauhan aphan kenepji ke KKCA chot kali. Karbi akhei aphansi bang nangkipulir, nangkipulir pina. Lasi ne pherangke do-an aphan ta chiningrilo. Anuttin arai tingpet pen sitame case pidamdet nang, ai news pen ta pinang. Kopine asong pen ta pachirop nang, la-an bak aphal netum FIR tok nang, kopi piak ke case ma ketok me, an netum ta advocate keman un dolo ke. Karbi atum ta advocate man bang dolo ke, SP keman bang dolo bo. Karbi akhei ta OC keman ta dolo ke, police keman dolo ke, arju nang latum aphan. Latum an aphan arjusi, netum kadokave Karbi pen netum cherap pak pen thana along netum FIR pidamdet nang. Laphan akai arjon netum Karbi akhei aphan lason nangkipulir nangkelangrem pura netum laso alar abang ke netum bisar-e nang. Pen Karbi Kurusar Chingrum Amei pen tame netum meta nangchekroidun nangchedondun. Tame komane asong atum KSA atum nep thekthedet. Komane, BJP atum, Tuliram atum, la alanglitum aphan nep am thekthedet. Komane, KSA atum aphan kekoi, komane KNC atum aphan kekoi lake. Kekoi nangji adim kali non ason ke lake. Kenep nangji adim. J.I. Kathar ta kur isi, kur senem pu ajoine si keneplo lake. Karbi akhei mesi nep nangpo lason ke. Neliphan ta nangnep oi. Sitame la non ason adim abang ke non ason Munna Chauhan aphan ta khei pen bangsi netum case ta pinangji. Komane asong aphan toilok ajar akam abang ke bang aphangkor along hele bat koksi nang apo de ho pu abang ke akam chomatha ahele nangturphiji lake. Lasi itum cherap rap pen nangpo, itum chetur rap pen nangpo, la-ansi khei aphan itum ke akimi atovar than thekpo. La isi lo. Kepajutsi lapulo neli kipuji abang ke je non, J.I. Kathar atum aphan kipuji abang ke lapulo je maiphu aron APHLC along je J.I. Kathar aphan maiphu pen pasuntuklo pulo tangte bisar esek pasuntuklo pulote lo aron chini thek bang avedet pu puta ningje. Lason ta nangphan nangpu, lasi J.I. Kathar aphan ke maiphu apu pasunse la. Si J.I. Kathar aphan song aron a constitution alangtum si cheselam mene, seta netum abarim abarim constitution along kelangdun abang ke song angbong jongsi kechokche, kelet kephet dokok ingsa jutje tik pute laphan malomso aphan ke padam me. Kapadam pute Karbi pen ke. Mate, English pen abang ke expire pulo bodi. Expire bikok me. Halaso expire abang ke alangtum ta non do, non ason kuri senem, lai senem pu isi ke alangliphan ta angtang bikok si nai pusi neli pui. Pen Karbi arat atum matha peme non, nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei political hoi pen nelitum lam kaningjelo, khei kemesen, kur kemesen nai niyom jutang jubat nim rakom mesen nai aphansi kaningje. Laso nihang nijang lasi hem ri kachuboche Sankur a-Karbi sita kuri isivet along itum, kachekroidun nai pu along abang ke nai itum ta abedu nangne pusi neli nangchiningrilo. Lapen nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei ta lason kuri isi kache-en kachedo lason amen ketok kapachingbar me pu abang ke nelitum ta kroi un-elo. Lasi non nelitum along bidi sardo rong sardo, dun kongchun abang do, nelitum along thekser ser atum dolang si kaprek kaprek ai step by step by latum nangpathan pon thunang. Kardom. KSA lamthe arjunang pulo. La KKCA mate la Welson Tisso pusi pu. Welson Tisso abangke APHLC amei pu J I Kathar aphansi bisar thekchot. Kur-isi kachi-en lake, kur-isi kachi-en ke Karbi Anglong ke dopik pusi pu. Alanglitum aphan pi pusi bisar sedalo pusi. Pi pulo J I Kathar aphan bisar, alangliphan pi pusi pine rong lo pusi. Keningje atum dopik. Lasi lake labangso non klang lo, politics. Alam abang la pulo. Akehai Doctor Jayanta Rongpi MP keman abang pulo, laso apo appointment ta Mikir pen Rongpi pusi do, netum along nangle lata. Latum aphan kabisari pu ta atum arnam plang-etlo ke. Ha chom man cholo. J I Kathar junai toi, latum aphan bisar ni pu. Ha chom dam pe J I Kathar abang, hadak bisar amang duni ma chom long. Jayanta Rongpi abang ke achor choklim mati lake. Lasi Jayanta Rongpi akai pen ke nangchoklim lo ke. Akehai Mungve Rongpi an ke chokpime po. Lake alanglitum ke Christian apotsi neli Christian abeg idun pu kali ke. Komane Lokhimon de Lokhimon abeg idun pu kali ke. Komane Hongari Hongari abeg idun pu kali ke. Khei along ke kemesen aphansi vanglo. Jawaharlal Nehru akai pensi census kevanglo bo Karbi Ang, akhai Karbi Anglong along ke di. Ha Assam angkan ta. Jawaharlal Nehru akai ahutsi kat pencil pensi vanglo. Karbi atum kachethan dunle tokbi sita ke toi torong lo. Ajat ta halatum ke itum alam nangchinidunde, awarding, awartho nangchinidunde, ati-ot nangchinidunde pensi bang akhai atumsi voter ID selam bom ke. Bang akhai si census nang-en bom ke hoso ahut. Laso ajoine si itum le ketokdun aron barim. Netum le ketokdun Honghari pule dhorom amen tok ta dak nangpaprai pidak po Hindu lo. Kopine kopine tokpo, amen ta chok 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 chelang, ani hang aling klempo. Lake bang akhai si ahat dolang pulo. Non pini arni ta bang pen chepajok thekthelang itum. Laso ajoine si pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM sa hemprek nangji pulo. Pini ASDC ta hemprek nangji pulo. Pini anuttin hamphang aparty, hamphang asong ta pini hemprek nangji pu kehangjo pi pulo. Kehangjo pulo tangte itum si kar-i do lake. Komane ke KCA aphan det kalilo. Komane political party aphan det kalilo. Khei atum lahai akesung pen chepajok nangji aphansi hemprek kangthim nangji pu itum ningjelo mate. Lasi non kopilo amen koson Ingleng asangho live kedam do Michael Rock pu along inut. Pine akur pi pachekam po pachekam pu abang do. Pi pulo ma so kimi aphan kur kepon. Keche aso kebe aso aphan Hemphu Mukrang along parjusi laphan penepo, kur ponpo. Lasi laso aphansi hala abangke kur kaprek pon un. Ikur vet sitame akaprek akur dun pulo tangte halaso karkli kaphijo aron pen kopilo ne keklem lason ajutang bonai me. Lake Karbi aron alongsi hako purthimi keplang ahut pensi pinchongdet. Ta non J I Kathar aphan kipu nangji abangke je neli Karbi Kurusar Chingrum Amei pen laso alam kachedan aret nangji kali. Karbi akhei aphansi henodak kipu abang. Inut kethekser kereser kedamtang MP inut candidate non mandetlo pusitame, ba manme pusi laso alu along ke jo Karbi akhei atum ke inut ba dak brigade abangke je apiso abangke Ingtipi cheplangdet ma, Ingti Kathar cheplangdet ma. Lasi neli J I Kathar puji abangke lalo Sixth Schedule a-page along theklonglo ke post, penang along theklonglo, hala ta ke post nanglitum matha peme nangji. Matha peme nangji pu kipu dai abang kopilo, je Karbi akhei atum ke ha Nepal, ha Bhutan, konane army akam klem te apiso aphan ta ikur vet pachetok nangji pu. Lapulo tangte hadak jongsi, hadak aron jongsi kroidun nangji pulo tangte nangli hadak damji non pu Karbi Anglong vangvedet non. Hadak aron klem non, hadak aron buchi non, hadak akai adhorom kadokave so angton chelar eno. Ta dak kai khei kangthim pu along ke nangchijok un-edet nangpo. Komat ma halaso ajutang ke kroi atum kroidun non, netum nangkhang un-e, nangli ning kehanglo. Ta Karbi ladak Karbi akhei along khei kangthim jutang jubat nim rokom thirklong adim ke labang nangkroi thekthe. Sangkur asong ta nangkroidunde lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei achethe dotik ta nangkroidunde. Netum ke party kali, party atum chipu, pini do penap ave pu. Ja song ke pini do ine penap ave ine pu netum chipupek. Song ke song, netum ke isi amei penap, song pen akleng. Karbi Kurusar Chingrum Amei pu. Netum ke isi amei penap. Si non isi kipudam thui dothulang abangke lalo. Je APHLC a-meeting Hatipura, Bolongkom Aji anat mei kedo abom ahut, Reshmika Teron Milikpi. Alangli reference pusi kipu, reference. Reference enji te Bihar alam vannon, Kolkata alam vannon, Mumbai alam vannon, Bongo Sena alam vannon. Ho, hala Chauhan, hala Mohan Chauhan alam vannon. Halahai alam vannon. Karbi anim pen kacherap lok ase atam abangke kopi apotsi alangli so-arlo pipi le ladak, hala jo wada kiya nibhana padega pule si ketam kong ma. Lake nelitum dojoi je nangli jongsi platform si chok. Karbi akhei ajutang si ne kachinghon pu nangli ning cheteng ke. Karbi apindeng ne kachinghon-o pusi kachipu ke. Te Karbi Cultural Society along ta nangliphan welcome ji bon. Hadak le ta dodan ta chok ke party along klem ta ini ke. Karbi Lammet Amei along ta nangliphan achotai dui bon. Jutang jubat nim rokom kachinghonji aphansi nangli khei